Hey yo. Swash. Community boy. Xongi Rhangani a nga tlhentlhi ka Vazaha Rhangi u to yi bifa until yi ze yi ku yes. Loko mo langusa kahle u humese track list loko mo langutisa laha hayi ta vuya almost tinsimu hinkwato i nga ri i beef ko va yin'we ntsena hi ku ya hi mina ni twa ku nga ri a yi beef. Okay, a hi ngheni ndzeni hi vona ku va se ku humelela yini la. Ya yo sungula va ri timhakamhaka risimu leri i beef i beef i beef leyiwa why na ma swi tiva swi nga endleka yi lava ku hlamula timhaka letiya ta vanhu va hambaka va ku loko yi kha yi post-a va yi vula loko yi post-a va ku yi vula Vazaha Rhangi ivi swi ya na le ka ti-YouTubers a ni na to ti vula swona ku ya u le ku gegeni gegeni swo fana na sweswiya ivi hi ya ka Not Wa Rikhada swa fana i beef song na leyiwa hi ya ka Manual wa Mujolo obvious Manual wa Mujolo obvious i beef song leyi a ni tivi ku yi lava ku hlamusela yini mara this one i beef song. Hi ya ka Ximanyela ka ha ri beef song. Hi ya ka Hulu Hulu vhela a ni ma swi tiva ku na yona sesi Xongi yi nga rhanga yi teka hi Vazaha Rhangi ivi ku va na mani ku va na leya ya sweswi ya Mhantsongo so kokwala ku na ti beef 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 song ivi hi ya ka number 6 i Sivara and va minkama yo tala va ri track 6 i beef Sivara obvious Vazaha Rhangi hi ya ka Black Card Black Card a ni tivi yi lava ku vula yini va tshama va tsala ku bangi nkulu a hi tivi yi lava ku vula yini kwala maybe va lava ku ringeta ku hlamusela leswaku Vazaha Rhangi a yi tirhi se yi endla yini yi kuma ndzhaka ka mani ka mfazi luwa wa yona leyi. Okay hi ya laha Valala ka ha ri beef song beef song leyi nga yi ya ka the rest lava va jikaka na yona sesi Xongi va yi zondhaku yes hi ndlela yaleyo. Makhuvele matsundzuka yi tshame yi vulavula hi timhaka ta ku munhu yaloye a nga mi hembeli na yena wa ka Rhangani i Makhuvele do you still remember i Mugwena ya i beef song na yona ivi hi ta fela byaleni ya leyiwani hi yona ni twa ku nga hi beef song leyi leyi liya ya mnandzi ya ku nandzihisa swilo swa tsakisa n'wanangu ivi hi ya ka Xongi i Xongi leyi ka ha ri beef song laha yi la ta ringeta ku hlamusela ku ni Xongi mina u nge pfuki i seveletini this is who I am and nge pfuki pfalapfale swa mina nge sabotage nchumu album ya huma hi mina or album yi humile hi mina hi mina yeah ivi hala kun'wana nge he vulavuli hi swona swo fana na sweswo mara laha mi swi vonini almost ti-tracks leti i inani mo hi vona ko va yin'we ntsena leyi hi ta fela byaleni hi yo yo ka yi nga ri ku beef letin'wana hinkwato i beef so ma swi vona ku Vazaha Rhangi va ta yi beef-a until yi ze yi gonya nsinya yi khomisa network yi ta wixa ku a yi fane yi nga hambananga na Xongi Rhangani because hey laha ta vuya yes yer okay no well maybe ya mina swi kahle ngopfu leswi vona me ni nga ku yini ya album yi tikomba onge yi ta nandziha la ti ta vuya ku tlula mpimo a ku na lexi mina ni nga ta xi vulavula xo fana na xexo to yimela ya to yimela album yi va yi huma loko yi huma hi ta twa swilo swin'wana swa ku nandziha ngopfu again a ku ri mavonelo ya mina lama so munhu a nga ngheni le ka YouTube a ni solasola hey wena what hayi hayi leyi mavonelo ya mina okay no well chap chap.